Үбэр Байгалай хизаарай арадуудай угсаата зүйн музейн дэбисхэртэ заншалта болоһон «Ёохорой һүни» гэһэн ехэ наадан үнгэрбэ. Тус фестивалиин хэмжээндэ болоһон нютагай ёохорнуудай мүрысөөн 15 бүлгэмүүдые суглуулаа. Юуниинь илгаатай бэ гэхэдэ, мүнөө энэ жэлдэ Алтарганатай тудаа гээшэб даа. Тиигээд Алтарганатай болоходоо манай нааданда олон ондоо Забайкальска крайһаа, Эрхүүһээ, Шэнэхээнһээ хуу ерэжэ өөрынгөө ёохороо харуулна. Тиигээд манай ёохормнай үшөө баяжажа, үшөө дэлгэржэ, үргэнөөр боложо байһан шэнги. Тиимэл илгаатай. Ёохор бүхэниие хүндэтэ жюри, уригдаһан айлшад, мүн «Байгал» театрай гол зүжэгшэд сэгнэһэн байна. Намда ехээр, намда захааман һайгшаг даа, аймаг. Аха. Тиигээд Түнхэн тоже гоё байгаа, но тиигээд тэрэ саанань нэгэ заахан юун болоогүй гэжэ минии һанаанда байна. Тиигээд за, тиигэбэлшье Түнхэмнай ходо ерэжэ ехэ гоё юумэ харуулдаг. Тиигээд Яруунайхид тэрэ наһан, Эрхүүгэй тэрэ Осинская гээд эндэхи хүнүүд байгаа, наһатайшуул. Тэрэ ехэ тоже намда ехэ һайшааг даа. Наһатайшуулнай ерэжэ баһал тэрэ маягаа харуулха, тэрэ орой манда тэрэл хэрэгтэй. Аха, залуушуул илангаяа тэрэмнай хаража, бидэн абана ха юм даа. Добун, добун газарта. За, намайе хараад. Бэлэн гүт? За, эхилээ. Манай Санагада 50-аад, 60-аад он соо ехэ ёохороо хатардаг, тэрэ эгээ хатарха сагынь байгаа. Тиихэдэ тэрэ үеын минии эбэй баабай хуу шадаха байдаг байгаа. Тиигээд тэндэһээл энэ мүнөө болотор нэгэ бага хубинь үлөөд ябана гээшэл даа. Энээнһээ гадна «Байгал» театрай зүжэгшэд һайхан тоглолто харуулжа, мүн лэ хэмжээ ябуулгада хабаадагшадтаяа үндэһэн ёохор хатараар дүй дүршэлөөрөө хубаалдаһан байна. Түгэсхэлдэнь суглараһан айлшад гар гараа барисалдан, заншалта ёһоор түүдэгэйнгөө гал тойрожо, асари ехэ ёохороороо дүүргэбэ. Туяна Шултунова, Иннокентий Тубаев, Галсан Шултунов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.